Kadongan. Jumpa musai di acara Palaboroha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Ia renungan sadario dibuat do sian buku renungan wasiat doho judul Mangido Hati Goran. Nama roja hamai sian hatani debata di Pesalme 35 ayat sada sahat tu ayat 10 dohot pangodol hononna siap Pesalme 35 ayat 10 songonoma di dok disi. Iko sudia ka holi-holiku madok ale Jehovah ise masongoko na paluahon nadangol sian nagumogo sian ibana nang nadangol doho napogos sian na madogo ibana. Songon halak Kriste kita jok-jok do masa tak adopi ketidakadilan di parmoluat tahun. Si pataboy do dipakai marhite isu-isu minoritas doho mayoritas. Halani bohado sikap ni halak Kristen menghadapi situasi nasongoni. Pesalme 35 on, ima pangiduan ni parpesalmen asa diodihon debata ibana si anak kamusuna. Hata na dipakai di hata Heber, boy madilapati songon gugatan resmi di pengadilan. Di pangido parpesalmen asa dipapatar debata hati korana. Lau mangaluak kamusuna na patupa ketidakadilani. Di ayat sada sahat tu ayat 10 ni turpukon di pangido parpesalme dotu Jehovah asa dipasitong debata di ibana uhum ni debata. Tung di holsoho parpesalme doa kamusuna na lau mangaku ibana. Gabi di pangido parpesalme nido asa dipatikos debata uhumna. Paluahon parpesalmen jala manguhu makamusunay. Pangiduan ni parpesalme non, martudu-tudu do itu hadirion ni debata na tikor uhum, jala na mangudihon halak na pogos, mangudihon na kahalak na somardiha-diha. Takas do di hati dako parpesalmen hadirion na so mangulahon na jahat, akan nadenggan do na tigor do diulay bana. Molo adope na niulana na sa ilaon, manang nabinahin na sa sitong nga laho mangodihon aka musuna doy. Di bagasan parmuluat taon, jok-jok do taadupi aka ketidakadilan. Pesalmen 35 mangajarho kita asa marhapo sa Jehovah. Ala tahapor siya'y natigor do uhum ni Jehovah. Papataron ni debatado totong hasitongan nay. Alani ulaw tanway ngima mga rado tingulu na saurdot tuhata ni debata. Amen. So nganima hata ni debata renungan dihita sadaryon. Unang lupa kadongan, like, subscribe, jala bagiho tuak kadongan, alamarhiti na dohot-dohita mangurupi ulaw marbarita na ulirap dohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama Mauliate debata mga ramoti Horas